Nyob zoo na, tsoom phooj ywg sawv daws no peb saib tus nyuag kub caws. Tus no muaj hnub nyoog kawg nkaus li thiab, ze li xyoo cuaj xyoo nyuj ntawd kiag thiab. Kub khov khov tas zog no tus no. Kub loj tas tas thiab tus no. Tus no ces tsis laib ntau li na, peb qhia roob tshuaj pom hauv no xwb ces tsis muaj cov nyuj kub caws li no ces tsis laib tso li lawm. Muaj ib ob tug nyuag caws caws tab sis mas me me quav xwb ces lawv tsis thab tus no li. Tus no yeej yog nyuj 1 mev 77 rau 1 mev 80 no thiab, thaum puv puv mas muaj 1 mev 80 tab sis los rau zaum no kuv ntsia tus nyuj yeej laus lawm deb kawg li thiab. Tus no mas coj mus rau, muaj hais nkag rau sab no mas tseem muaj cov kub caws yam phim thiab. Tus no nrau lawm yeej paub kub kawg li thiab na tus no. No yim hauv pliaj ces ntau plaws qhov no na. Hauv pliaj nyob kiag qhov no. Yim pob ntseg ces nyob rau qhov no na. Tus no lawv yim lawv tswb tus no ces peb maj mam saib kom laib lawv yim lawv tswb, yim lawv tswb nkaus nyob qhov no. Lawv sib tshuam nyob pem no pem qab ntsov no. Kub muaj ib do ib cheej ob nti kiag, ib do ib cheej ob nti, sab no caws zog, ib nyuag nthuav zog rau tes rau taw zoo no yom. Ces yawm txiv tu xwb, yawm txiv muaj hnub nyoog thiab ces yawm txiv yog tus no na, laus lawm thiab ces cov tub los tsis nrog tu thiab ces twb tsis ntxuav na ces tus nyuj yeej loj loj quav li qhov peb pom. Kaus hniav tseem dawb paug li no txhua tus xwb na tsis tau dam li. Nyuj dam hniav mas thiaj nyuj muaj hnub nyoog na. Muaj ib co mas yog nws tsoo pob zeb nws sib nraus, nws tsoo pob zeb nws tsoo av thiab nws kaus hniav lov thiab tab sis tus no ces tsis tau muaj hnub nyoog hniav kuj tsis tau dam thiab. Tus no qhov caws kiag ntawm qhov seem ntawm tus kub no tshuav yog 20 xas xwb na. Qhov vaj no na muaj ua ces muaj ib do kiag xwb. Xav xais mev rub twb tsis tshuav muaj 20 xas na. Qhov caws no twb cov nyuj hauv pliaj loj ces twb tsis tshuav dhau hauv pliaj na 20 xas no. Yog hauv pliaj me cov yam tus no mas tseem dhau thiab tab sis hauv pliaj loj ces twb dhau tsis tau. Ob tus no ces yog kub tus nyuj nto nto li no ces muab txiav kom laib zaj no kiag kho kiag, kom sab no yiag zog ces, ho sab tod los kho kom yiag zog ces ntau ces yeej qhov khawv nkaus xwb. Ho yog tsis txiav los yeej cia li coj mus tso li no los cov thab thab plaub cov saib tsis tshua tau yus ces yeej tsis kam thab yus li ntawd tus no. Kwv tij ntev ntev suab zis hauv no yuav luag chwv av li no. Tus no pob ntseg me thiab plaub pob ntseg kuj zoo tau nyog thiab. Tus no nrau khov kawg thiab, tus no nrau xov ceev kawg thiab, tus no nrau nram ntej xov ceev tas tas li thiab tus no na. Hnub twb yuav poob na, nyob lub sij hawm tam sim no kiag twb yog 4 moos tawm no kiag. Kom zoo seb leej twg tseem nyiam cov nyuj kub caws li no coj mus ntaus twm nyiaj, ntawm no tseem yog ib tug tsis tau paub mob lawg kiag na. Tus no yeej ntaus tau ntau zaus tab sis ntaus tas tais tas los yeej rov qab ntaus dua, tais tas rov qab ntaus dua li thiab. Ntsis kub ces npaug tas tas li na. Seej kawg, cov nyuj seej pom neeg tshiab los nws tsis ntshai neeg tshiab li no mas thiaj kub, yus nyem kiag ces tseem tshuav li no. Nas kaw qhov hauv paus kub no me ntsis, kaw sab tom no me ntsis mas qias neeg no txhaj puab tiag tiag. Nas mas yog ib hom nas txaus ntxub tiag tiag, noj qoob noj loo tsis txaus tseem tuaj noj tej nyuj no tej pob txha li. Tus no yav tas los kuv thej tus no muaj ib mev 20 qhov siab ho ntev nkaus li yog 88 no, 87 ntawd tab sis lub tso muaj ib mev 80 na, tab sis tau ntev no tsis tau thej, tab tsam ntawm 77 ntawd tau muaj no lub tso no. Kuv twb thej ntev no, kuv twb thej ntshe tau muaj tsib rau hli no kiag. Tuaj saib tus nyuj pav ko kom tuaj saib no, hais no, yawm txiv laus laus lawm thiab ces tsis tu tus nyuj, tus nyuj loj quav no na. Tus nyuj no kaum hniav kuj tsis tau los, nyuj laus tsawv. Yeej yog yuag kiag caj dab yeej poob kiag. Sab pem ntim lub tog log tsheb pem no yeej caws heev li thiab. Sab nrad ces caws dab dig xwb ces nkaus li thaum yav tas los kuv tuaj thej ces nkaus tshuav muaj 20 xam xwb ntag qhov caws no kiag na. Ces ib dos kiag xwb kuv niag dos lub tsawv, dos lub tsawv qhov caws no kiag ces muaj ib dos 20 xam na. Thaum kuv thej ces nkaus yog 18 19 xam na, twb tsis muaj 20 xam na. Rau kuj tsis phem phem mus cas, ntu no twb yog muab kho rau ces rau ib nyuag zoo zog tuaj. Ob peb hnub ntawd kuv tuaj thej twb ntev ntev no tau muaj tsib rau hli no mas rau tes ntwb ntwb tag zog twb nkawd rov qab muab kho rau ces tus nyuj rau zoo no, cov rau taw zoo li no, lub ib yim nraub qaum nyob qhov no. Tus no mas nws yeej tsis tau o tej no kiag, tsuas tus nyuj kub caws caws ces cia, ub, nas kawm yawg. Cas ho qhov puas kub qawj qees qhov no ne. No xyuas hauj lwm. Pleev tshuab kiag los tshuab rau xwb ces nws tuaj kaw kiag ib npaj qhov no ntxiv ces nws lawm luaj. Twb kaw kaw nram ntej tab sis peb twb pleev tshuab twb tsis kov lawm, xyov cas ho rov qab kov na. Tus no ces hauv paus kub ces yeej yog qhov no los kiag na. Qhov tawm na, qhov tus nyuj ib cheej kiag na, qhov tawm kiag xwb na. Koj ntsia kiag ces nws yog zaj no los li ntag. Hauv paus kub ntu tawv tawv ces ntu no kiag li. Kaum hniav tseem dawb paug li no txhua tus kuj tsis tau los li. Tus no mas kuv nyiam qhov tias tus nyuj pob ntseg me, plaub pob ntseg kuj tua tau zoo nkauj thiab. Txhob ua kub caws caws kom tseem laib nrau mas tus no tej zaum tseem tab tom nrau tawv tawv xwb thiab. Tus nyuj tsis tau tso heev ces tus nyuj yeej tsis tau mob laug kiag ne. Tso ib sib xwb tsis tau laib tso heev, tus yeej tsis muaj laug li na. Nyuj pab thej no mas. Tau tsam no tsis muaj ib me yim caum yom. Thaum ntawd kuv tuaj thej zaug muaj ib me yim caum no tab sis mas tus no thiab dab txuaj pov tus ces yog tus thaum nws xav thiab txaus siab nrau lawm ntag ces tus nyuj nws yeej tsis qeeb li cov ne. Tsis qeeb li cov ces li koj yog txhob plam hlua xwb lauj. Los quav tas tas li lauj, pab kaus quav thiab lauj nej cov tij. Pab thaub kaus quav thiab. Txiv nyob hauv tsev no, txiv laus laus li no txiv tseem pub tus nyuj ntawd thiab, yog muaj muag thiab ntshe txiv kua muag yuav poob rau tus nyuj ntawd thiab. Tais yog tus no, tais yog tus laus laus no. Twb tseem yog nyiam nyiam, twb nyiam nyiam thiab tseem tu, yawm txiv ces nrig pas zov ntawd tseem ev zaub thiab. Kuv pom lawv tuaj ib ob tug khab pab niam tuaj ces khawm kiag ces ntswj kiag khawm kiag ntswj kiag xwb ces nws twb laib tso.